Azul akk fell-awen. Yerna wayeḍ ɣer wanda akken nnaweḍ. Tikkelt-a d Dda Crif Ḥamani. Yeǧǧa-yaɣ-d tasmeṭ. Di tẓuri tenqes-d teḥjurt-nni i s-d-yernan lɛali. Ɣur-s aṭas i d-nelmed. Fell-as ɣas nehḍer-d d iwzi kan di tiniri. Ɣas i lebda tɣabeḍ, di tezlatin-ik teqqimeḍ-d, d aseɛdi wi llan am kečči. Ur yelli d lḥaǧa n ssuq, deg wul-is ur yesɛi saḥuq, a tala, ass-a ad kem-id-ẓureɣ. Aẓawan-ik ittekkes aḥaruq, win yellan d ameɛcuq, yeẓra ɣef wacu i d-heddreɣ. Urgaɣ, nekk ttarguɣ, amzun d targit i ttaruɣ. Mi d-ukiɣ, zdaxel-iw jerḥeɣ, ufiɣ-d iman-iw ttruɣ, ziɣen d tidet ur ttarguɣ, Dda Crif dayen yeǧǧa-yaɣ. Init-as i yemma-s, mmi-m d aɣilas, ur yelli d menwala. Ɣas lmut qerriḥet, d tayi i d tudert, yal yiwen amek i tt-yekfa. Netta tfukk lǧetta-s, iziɣer-is di ccna-s, yid-neɣ ad yeqqim i lebda, isem-is yura deg yidles. S uwraɣ i yewcem deg-s, ur yettwaṣfaḍ wayen i d-yeǧǧa. Am akken i d-yenna di tezlatin-is, ɣer wulac i icuba ddunit, tturaren yis-neɣ wussan. Yewweḍ-d tura lawan-is, ɣer dayi iḥudd-as-tt-id win akken i ɣ-d-ixelqen. Saɛfem-t ay imeddukal-is, ad iruḥ ɣer uxxam-is, win akken idumen. Di talwit, sgunfu a Dda Crif. Ssarameɣ tabɣest i twacult-ik yakk d wid i k-iḥemmlen.